Ech begréissen iech häerzlech op mengem Youtube Kanal an haut spille mer de WWE 2K15 an zwar de Showcase Modus. No engem kuerzen Intro geet et lass. Sou elo geet och lass hei 2K Showcase. Ah wat ech nach wollt soen, bei de Videosequenze schwätze ech net, well soss kritt näischt mat. Here, where conflict is king. Where the strong rise up. I don't think I've ever seen anything like this! It's man versus man. From out of nowhere! It's those moments of conflict that can make us. Define us. The boyhood dream has come true! And create a rivalry. Are you ready? Through vindictive actions. Pride of the game, pedigree, his best friend, Shawn Michaels. Or simply pure hatred. Before I leave in three weeks with your WWE Championship, I have a lot of things I want to get off my chest. From a leader of a nation. I'm the best because I have this and I earned it. To the voice of the voiceless. I hate this idea that you're the best because you're not. I'm the best. I'm the best in the world. From a show-stopping legend. As a man, sometimes you gotta know when to fight, and the time to fight is now. To a cerebral assassin. HBK is dead! It's time to face facts, Shawn. And the fact is, the game has passed you by. It's the indelible influence of two icons. The champ is here! That creates a rivalry. Rivalries shape a superstar. I am the game! Defining the path to superstardom. And there are no rivalries like ours. Sou, elo fänke mer un hei. Hustler, Loyalty, Disrespect. Domadder geet lass. On June 20th, 2011, three men battled for a chance to challenge John Cena for his WWE Championship. Alberto Del Rio, Rey Mysterio, CM Punk, the winner, will face John Cena for the WWE Championship. Remember, triple threat rules, first man to pick up the pinfall wins. 619! Mysterio, will he be number one contender at Punk? CM Punk saving it! CM Punk is number one contender! But a shot at the goal was not enough for CM Punk. Punk was determined to ignite a spark of change in the WWE. Brutal honesty I'm known for. July 17th is the day my contract with World Wrestling Entertainment comes to an end. When the clock strikes midnight, I'm leaving. And I am leaving with the WWE Championship. John Cena goes one-on-one with R-Truth in a tables match. To bring about the change he so desperately desired, the best in the world set his sights on the champion. Punk doing out here? The number one contender and the WWE champion going at it. And look at Truth! Truth puts Cena through a table! Punk has cost Cena the match! He don't care what he does right now, I don't think. The WWE Universe was about to learn that the most dangerous men are the ones that feel they have nothing to lose. There's one thing you're better at than I am, and that's kissing Vince McMahon's ass. Do I have everybody's attention now? The only thing that's real is me. Oops, I'm breaking the fourth wall. For almost six years, I have proved to everybody in the world that I am the best on this microphone, in that ring, and I'd like to think. after Vince McMahon's dead. If CM Punk defeats you, he's gonna walk out of here. I'm gonna be embarrassed. This iconic battle at Money in the Bank was CM Punk's proving ground. You beat to your own drum, but in the path of doing things you want to do, you've lost sight of everything. I am the underdog, and you are is what you hate. You're a dynasty. The stakes had never been higher. If CM Punk walks out with this championship, you're fired! This was Punk's chance to make history. Say goodbye to the WWE title and say goodbye to CM Punk. Do I have everybody's attention now? Ja, elo hu mer d'Virgeschicht gesinn vun den zwee WWE Superstars. Ganz interessant. A lo geet de Match dann och lass. Lo kënnt en, de CM Punk, den Erausforderer aus Chicago, Illinois, wou och d'Veranstaltung stattfënnt. Ja, déi zwee hunn natierlech eng eng Rivalitéit mateneen an déi droen se elo aus hei beim Money in the Bank. Mir dierften alleguerte gespannt si wéi dee Match ausgeet. Den CM Punk kënnt ganz konzentréiert an de Ring hei. Hie weess ëm wat et geet den Owend, ëm den Titel. Hien huet also näischt ze verléieren. An hie kuckt enk an d'Meng vum Stadion. Wëllt se enker ufeieren. Elo gëtt et gläich eescht. Ja, de CM Punk war a senger Kandheet schonn vum Wrestling faszinéiert. A lo steet e selwer am Ring. Lo waarde mer just nach op den John Cena. Dir héiert et wéi hannendrun CM Punk d'Fans ruffen, hie kënnt jo aus Chicago. D'Landsleit stinn hannert him a lo kënnt och den John Cena eran. An do ass en, den Doctor of Thuganomics. Säi Spëtznumm, do ass en, de WWE Champion. Ja, fir den John Cena steet natierlech vill méi um Spill. De WWE Champion Titel. Hien huet definitiv méi ze verléieren, dat ass kloer. An hien och ganz fokusséiert kënnt eran a weist säin Titel. The Never Give Up Cenation. An elo geet och lass. Dir gesitt hei de WWE Champion Titel steet um Spill. Fir een gëtt eng eng mega Nuecht mam Titelgewënn oder deejéinege verléiert en. CM Punk ganz selbstbewosst. An John Cena lësst sech feiere vun de Fans. Sou, elo kritt de Referee enker den Titel a weist de Kontrahenten enker, ëm wat et haut geet. Sou, a elo dierft et och lass goen. John Cena, CM Punk, WWE Champion Titel Match. Füge Cena kritischen Schaden zu, ok. Ja, elo musse mer hei dee rouden Krees an d'Mëtt kréien. Awer den John Cena konnt direkt hei mech auskonteren. Ja, den John Cena huet deen och gewonn. Ech probéiere mol ze treffen. Nee, et geet net. Ja, ech muss dann ëmmer zur richteger Zäit drécken. John Cena war bis elo iwwerleeën. Hallo, e puer Kicks vum CM Punk. John Cena schléit direkt. Awer mir kënne blocken. An ee Roundhouse Kick vum CM Punk. Puer Schléi. Ah, da kënnt dat hei erëm. Probéiere mer mol. Ah nee, den John Cena konnt en blocken. A geit mech an de Ring erëm zréck. An een Knee Smash op de Kapp. Damn, dat muss wéi doen. Ah, mir kënnen awer elo eng Kéier blocken. Sou, a puer Schléi, komm. John Cena direkt. Mir kënnen awer erëm blocken. An Schlo wier de Kapp. Naker de Collar and Elbow, esou heescht déi Sequenz hei. Dat ass esou e Quicktime Event wéi der gesitt. Do muss dann ëmmer zu zu richtegen Moment muss en dann de Knäppchen drécken. Sou, lo klamme mer mol op d'Seel. Ah, den John Cena kann awer blocken. Sou, nach eppes zum John Cena. Den John Cena huet seng aktiv Karriär, Wrestling-Karriär, am Joer Januar, also um 2000 am Januar huet e seng Wrestling-Karriär ugefaangen als Prototyp, Spëtznumm, bei Ultimate Pro Wrestling, UPW, a Kalifornien. A bei der WWE ass en säit dem säit 2001. Beim John Cena, do gesäit, beim, pardon, beim CM Punk gesäit d'Saach ganz anescht aus. Hien huet Enn der nonzeger Joren beim Backward Wrestling mam Team Chick Magnets zesumme mam CM Venom ugefaangen. Dono huet en an Ring of Honor 2002 bis 2006 gewrestelt, och eng Wrestling-Liga. An dono huet en vun 2003 bis 2004 an der Total Nonstop Action Wrestling weider gemaach, besser gesot als NWA Honor bekannt. Dono huet en dann u bei der WWE ugefaangen, vun 2006 bis 2014 war en do ugestallt. Hallo, de CM Punk um Seel, awer de John Cena ka blocken. John Cena, en hieft en op wéi wann näischt wär. Kënne mer lo blocken? Yes, mer kënne blocken. Probéiere mer en GTS ze man. Ah nee, den John Cena blockt of. Mécht e säin STF an e geléngt. Awer mir komme raus. CM Punk huet däitlech Problemer elo. Sou, lo den Anaconda Vice an e geléngt. Dréckt mer lo schnell X hei. Mee dat, dat hätt näischt genëtzt, mir mussen L1 drécken. Sou, den John Cena kann direkt blocken. Awer mir kënnen och blocken, natierlech. Sou, erëm op d'Seel. Dës ka probéiere mer den Elbow vum Seel, säi Signature Move. Do gesitt der ënnen och den S, dat ass e gielen S, dat ass säi Signature Move. Mee lo konnt ech en net maachen, well den John Cena geblockt huet. Mee lo, lo wollt ech lo Leg Drop maache vum Seel, mee John Cena kann deen och blocken. An ënnen gesitt der och déi, déi rout Effen do, dat ass de Finishing Move. Sou, lo kënne mer erëm blocken. An ee Kick widder de Kapp. Also e Schlo widder de Kapp. Sou, et probéiere mer mol en Elbow vun derbaussen, mee John Cena kann blocken. An e Roundhouse Kick vum CM Punk. Sou, probéiere mer den Anker. Ah, et geléngt awer net. An ee Belly to Belly Suplex. Suplex vum John Cena. John Cena. Mécht elo eescht hei. Ah, den John Cena blockt eis ëmmer erëm aus an ass däitlech am Virdeel elo. Dat gëtt schwéier, also mir musse jo Führer an GTS aus, mir musse jo de Finishing Move maache vun him. Mir hunn zwar een, mee den John Cena kann alles blocke vun eis. Wo e bëssel vu mir an, ah nee, den John Cena ka rëm blocken. Sou, musse mer kucken, datt mer iergendwéi erëm an de Kampf hei zeréckkommen. Lo kënne mir blocken. Ja, lo kënne mer och selwer eng Aktioun man. Awer den John Cena kënnt raus. Jo sou, lo GTS, ja! He'll retain the championship, and Punk knows that. And Punk's got to get Cena back in the ring before Cena's counted out to have any chance at winning the title. You're right about that, but that's 240 pounds of dead weight, but he, he gets him back in. And now Punk has to try whoa, to cover whoa, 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 whoa. What? Mr. McMahon and the Executive Vice President of Talent Relations, John Laurinaitis, are out here. For what? Why are they out here? Well, I mean, This match is about Mr. McMahon's legacy. Punk has threatened to leave the company with the WWE oh. title. And look at Cena. Cena picking the leg. Cena going for the STF. He's got. Hey, what? Mr. McMahon is, I think he's calling for the bell. He's telling Laurinaitis to ring the bell. Blasting Laurinaitis. Oh, man. McMahon's going to win this fight. You heard Cena, King. He, he said he, he wants to win this the right way, not the cheap way. Hey, man's not gonna win this fight. And Mr. McMahon obviously upset and disappointed. An et geet weider hei elo. An nach e Roundhouse Kick fir an GTS aus den Gewinne duerch Pinfall. Mir probéieren dat natierlech, mee den John Cena ass motivéiert. Ah mir kënnen awer säin Comeback Move blocken an lo probéiere mer de Match ze beenden. Vläicht geléngt eis den GTS elo. Ja, an e geléngt! Sëtzt perfekt! Probéiere mer direkt ze pinnen. Ah nee, Ref! An et geet duer! I cannot believe this! CM Punk has won the WWE Championship! Mr. McMahon is in shock. In one hour, CM Punk is no longer an employee of the WWE, and he's gonna leave as WWE Champion! What is Mr. McMahon gonna do? Stop it! Stop the music! Stop it! Stop it right now! Cut that! Cut it! Music! Cut it! Cut that music! Cut it! All right. Uh, all right, give me that, uh, give me Alberto Lighter. Come on. Cash it in. Get Alberto Lighter now. Come on, let's go. Get Del Rio, the Money in the Bank winner, and Del Rio's going to come down and try to cash it in for the title. Oh, look out! Desperate times for Mr. McMahon, but Punk caught him with a roundhouse kick. Del Rio is down and out. And so is Mr. McMahon. The referee never rang the bell. Del Rio never had an opportunity to cash in the contract. And look, Punk is actually leaving. Ja, dat hei war meng éischt Folg vu WWE 2K15. Wann iech d'Folg gefallen huet, da weist mer dat wann ech mit engem Like oder abonnéiert mäi Kanal. Dat wier natierlech ganz léif vun iech an dir giff mer och eng rise Freed domadder maachen. Dat hei war meng neiste Folg. Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Äddi.